Hꯧji relief camp to chalo nungdang tang le leyoba sak cha loraga tumdharakpadane mama gi manakom dane pikraba angang tuna tawriba ningai se ma akoi bu karam kana yumda handoino nungti gi mamangdadi yumdu sararamgane ba mai lamduda magi yumdu gi sumang da kaida mwana baga sahi ahum phara bane ba handrise ada pikraba angang tuna hanga inemi ma akoi bu karam kana yumda handoino khara pukak chawba angang se mamitane mayum mai tharaba mapa mama na makut sammaga mabo ason maduga so thabet holaga chelak panoi maru marakda adugi angang do mama da ningai toraga nungsi na haibase ma akoi yum sawa ngamdong mandre da pale ponte ni mama na mamitagi mapita natana ina my dear young